Ҫак кассета аякри чӑвашсем тата чӑваш тӑвансем патне ҫитнӗ пирки ман кӑштах каласа парас килет. Хам предприяти пирки, чӑваш наци юхӑмӗпе ҫыхӑннӑ май ыйтса калас килет мана аякри чӑвашсем патне чӑвашсене пӗрле ӗҫлемешкӗн чӗнсе калас килет. Пирӗн предприяти Пӑлхар ятлӑ, ӗлӗкхи Чӑваш патшалӑхӗн тӗп хулинчен, патшалӑх ятӗнчен илнӗскер. Стройкӑпа ӗҫлетпӗр, суту-илӳпе ӗҫлетпӗр, хӑмла тирпейлес енӗпе, наука енӗпе ӗҫлекен группа турӑмӑр, технологсем пур, конструкторсем пур, ҫӗнӗ технологисене вырнаҫтармашкӑн оборудованисем проектировать тӑватпӑр. Суту-илӳпе те хӑтланатпӑр. Ман ҫак япаласене каланӑ май, ҫак кассета тепӗр хут калатӑп, поэти чӑвашсем патне лекни пирки питӗ чӗнсе калас килет. Енчен те ӑҫта стройка ӗҫӗсем пур пулсан, суту-илӳ тумалли майсем пур пулсан, пурне те хам предприяти патне мар, паллах, кӑна мар, наци конгресӗн штабӗ патне тухма чӗнес килет. Чӑваш наци конгресӗн ӗҫ тӑвакан ҫыннисем патне пырса ҫакӑнта стройка тумалли ӗҫсем пур, ҫакӑнта ҫав япалана сутма май пур, ҫакӑнта ҫавна туянтарма май пур тесе чӑн каламалла пуль тетӗп. Пирӗн чӑвашсен хальхи вӑхӑтра питӗ тупӑшусем пыраҫҫӗ. Психологи енчен йывӑр япала ку. Пире такам тӑрантарать тесе шутласа пурӑнатпӑр эпир. Манса каятпӑр эпир хамӑр пурне те нумай ӗҫле тӑрантарнине. Ҫав эпир хамӑр такама тӑрантарни, такам валли ӗҫ туса пани пустая харама ан кайтӑр тесен пирӗн пӗрле ӗҫлес пулать. Сирӗн айӑкри чӑвашсен ӗҫлени ҫав вырӑнти облаҫ бюджетне, Мускав бюджетне кӑна анчах ан кайтӑр, кӑна мар, ҫав пӗтӗм чӑваш ӗҫне кайтӑр. Пӗтӗм чӑваш, мӗнле калас пӗтӗмпе, ну, пайти пултӑр тес пӗти, пуянлӑхӗ пултӑр тес пӗти. Эп хам предприятийӗнчен илсен, калӑпӑр, Чӗмпӗрти Олег Мустаев йӗркеленӗ Еткер фондпа, Еткер предприяти те пур унта. Питӗ тачӑ ӗҫлетӗп. Вӑл Чӗмпӗрте мӗн туса кӑларнине, мӗн хакпа сутнине мана пӗлтерсе тӑрать. Эп кунта вырнаҫтарма тӑрӑшатӑп ӑна. Вӑл ҫыхӑну тытать узбексемпе, молдавансемпе. Пӗрисене ҫӗрулми кирлӗ, теприсене тракторсем кирлӗ. Кунта ыйтса ярать, эп ӑна тупса парап. Ӑна пайти пирки ӑна хамӑр хуҫа питӗ ҫӑмӑл калаҫса татлатпӑр. Ту, пӗри вӑлтӑн пулать, тепри ман пулать. Ҫавӑн пек ӗҫлеме сӗнетӗп. Пирӗн предприяти Пӑлхар ятлӑ, вӑл предприяти мар ӗнтӗ, кӑштах темиҫе предприяти пӗрлештерсе тӑракан ассоциаци пекрех пулать ӗнтӗ. Ҫав Пӑлхар предприятин ман виҫӗ дочерний предприяти теҫҫӗ, пӑхӑнса тӑракан предприятисем виҫҫӗ. Пӗри АОС суту-илӳпе ӗҫлекенӗ, тепри Агавит ятлӑ, питӗ тимӗр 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 тӑмӑртан япала тӑвакан станоксенче усӑ кураҫҫӗ. Токарь станокӗсем, сӗресӗр тӑвакан станоксенче питӗ усӑ курмалли. Сивӗтсе сӗрекен шӗвек, СОЖ теҫҫӗ, ҫана хатӗрлетпӗр. Ун пекки Раҫҫейре кӑна мар, тӗнчипе те халь эпир туса кӑларма пуҫланӑ пекки ҫук. Ҫакнах чӗнсе каласшӑн, камӑн ӑҫта мӗнле пысӑк заводсем, ҫар валли хӗҫ-пӑшал тӑвакан заводсем е, калӑпӑр, мирлӗ продукци тӑвакан заводсемех, ӗҫлекен заводсем. СОЖ кирлӗ пулсан кунта тухма пулать, эпир туса пама пултаратпӑр. Вӑл Агавит ятлӑ терӗм. Тепри Пӑлхар пӗрре ятли. Вӑл стройка енӗпе ӗҫлетпӗр. Лицензисем пур, Пӗтӗм Российипех ӗҫлемешкӗн. Халь виҫ ҫуллӑха юлашки чысса пачӗҫ лицензи стройка енӗпе. Ӑна илме пирӗн чӑвашра питӗ йывӑр, пурте пӗлеҫҫӗ ӑна, питӗ тӗрӗслеҫҫӗ пирӗн. Кадрсем аптӑрамасть, вӑйлӑ. Тӗрлӗрен ӗҫе тума пултаратпӑр. Юлашки вӑхӑтра, калӑпӑр, Мускавра тӑхӑр этажлӑ питӗ пысӑк ҫурта пӗр уйӑх ҫур хушшинче пӗтӗм ӑшӑ системине туса патӑмӑр. Уйӑх ҫур хушшинче ӑна мӗнсем ҫар ҫыннисем урлӑ турӑмӑр паллах. Вӗсем тӗлӗнсе кайрӗҫ. Кун пекки тет курманччӗ тет. Ҫав пек хӑвӑрт срокра тет пӗтӗм сакӑр подъезд тӑхӑр этажсем туса пӗтермешкӗн. Пӗтӗмпе те ӗҫленӗ 12 ҫын, икӗ сменӑпа паллах. Шкулсем чӑвашра тӑватпӑр. Ӗҫ тума пултаратпӑр, анчах ӗҫе паллах сахалтарах. Тата тепӗр япала каллех ман питӗ Хам пирки мар ӗнтӗ ҫав наци юхӑмӗ пирки калас килет. Пирӗн мӗнле те пулсан, кӑштах укҫаллӑрах ҫынсем пулсан, пуянрах ҫынсем пулсан, ҫав наци юхӑмне аталанмашкӑн, наци юхӑмне малалла сармашкӑн чӑваш ан пӗттӗр тесен, паллах, вӑл. Темӗн шутлакансем валли ӗнтӗ ку сӑмах. Финанс енчен, укҫа-тенкӗ енчен, япала енчен мӗнле те пулин пулӑшса пырас пек. Сирӗн вырӑнти наци культура центрӗсене, кунти тӗпрен кунтан пырса каякан артист темскерсене пулӑшсан питӗ аван пулмалла. Вӑл ҫав халӑха панӑ, тӑвансене панӑ укҫа вӑл кӑларса пӑрахнӑ укҫа мар вӑл. Вӑл хӑвӑн патнах таврӑнса килет кайран. Ҫӗнӗ сана пулӑшакан ҫынсемпе, ҫӗнӗ заказсемпе, хӑвӑн яту сарӑлнипе. Тепӗр хут чӗнсе калатӑп, укҫа-тенкӗ енчен ҫав наци юхӑмне питӗ пулӑшас пулать. Эп тӗрӗкре нумай пулмасть пулса килтӗм, Турцинче. Унта тӗлӗнсе карӑм, унта питӗ пуян ҫынсем, вот калӑпӑр Туран Язган, ҫав фонда туса хураканӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл чӑтмалла мар пуян ҫын пулнӑ. Вӑл профессор, социальная экономика теҫҫӗ, и хӑй предприятисем уҫҫами ӗҫленӗ, вӑл питӗ, питӗ паллӑ ҫын вӑл. Ҫав пӗтӗм хӑйӗн укҫине ҫавӑнта ярать. Ун халь ӗҫлекен завод хӑй калантӑр ултӑ завод. Пысӑках мар вӗсем, ну, ӗҫлеҫҫӗ. Тӑватӑ гостиница ывӑлӗ аллинче, темскерле фирмӑсем пур. Ҫавӑн пӗтӗм тупӑшне, пӗтӗм тупӑшне кӑштах заводсем тытса тӑма хӑварнӑсӑр пуҫне ҫак фонда ярать. Пирӗн Чӑваш Ен ҫӗмӗт психологилле ҫынсем тупӑнсан эпир малалла кайма пултаратпӑр. Пирӗн тӑнлӑ ҫыннисем нумай. Атнер Петрович Хусанкай, ӗҫ тӑваканӗсем нумай. А ҫавна тӑнланса укҫа-тенкӗпе пулӑшакансем сахалтарах. Идеологи енчен Атнерпе тупӑшрах хамна калас та килмест. Парти Чӑваш наци юхӑмӗнче ӗҫлекен вӑйлӑ парти, Чӑваш аталану партийӗн членӗ пулнӑ май вӑл кӑтартма пултаратӑп. Тӗплекенсенчен пӗри, основательсенчен пӗрин те пулать. Вӑл политика шайне питӗ нумай калама пултараттӑм, анчах вӗсемпе тупӑшса калани мана кирлӗ мар пуль тетӗп. Ҫав экономика ыйтӑвӗсене тен сирсе хӑвармалла мар, мӗнле те пулин ҫавна аталантармалла. Хальхи вӑхӑтра ман сирӗн айӑпли чӑвашсене те, кунти вырӑнти чӑвашсем илтсен те ҫак япалана калас килет. Пӗрре пайланӑ, пӗрре ҫухатнӑ пурлӑха, пуянлӑха, завод-и вӑл, фабрика-и вӑл, стройтрест-и вӑл, кайла вӑрҫӑпа туртса илейместпӗр. Унта, калӑпӑр, пӗр пысӑк завод хуҫи хальхи директор та темиҫе ҫулӗ пулса юлнӑ. Ӑна туртса илме пулмасть, вӑрҫӑ кирлӗ мар. Ҫавӑнпа пуянлӑха алла каялла илес тесен пӗртен пӗр ҫул кӑна. Альтернативлӑ экономика теҫҫӗ. Хальхи пӗчӗк предприятисем, вак предприятисем пысӑкланса, ура ҫине тӑрса ҫав заводпа юнашар ӗҫлесех, ҫавӑн продукцине тусах, укҫа кӑштах пухса ҫав заводах ҫӗнӗрен туянса илес пек ҫав япаласенех. Чӑвашсем валлиех ӗҫлеттерес пулать. Тепӗр ыйту, тӗп ыйту манӑн ҫав пӗчӗк предприятисен, пысӑк предприятисен, депутатсен шайне пур ҫӗре те чӑвашсене лартма тӑрӑшмалла. Унсӑрӑн пирӗн ӗҫ малалла каймасть. Калӑпӑр, эп темиҫе хутчен те илсе кӑтартнӑ пример вӑл. Кунта Машзавод текстильмаш тетпӗр пуҫлӑхӗ Григорьев, чӑваш, питӗ хӑйӗн ӗҫӗпе завода ҫӗклерӗ. Тепӗр пуҫлӑх халь чӑваш нумай пулмасть лартрӑмӑр, ҫур ҫул кӑна ӗҫлет-ха. Бакуновец Николай Иванович. Ну, паллах, ӑна веҫех тӑнланса ҫитермерӗм, анчах эп питӗ сыхласа пыратӑп. Уйӑхне виҫҫӗ-тӑватта тӗл пулса калаҫатӑп, мӗн тӑватӑн, мӗн ӗҫ пулать тесе. Мана ман питӗ шанас килет, вӑл ачан, вӑл ҫынӑн тейӗпӗр, ачан мар ӗнтӗ, мана ҫамрӑкрах пулсан та ӑна ун пек калама кирлӗ мар. Вӑл ҫынӑн ӗҫӗ пулас пек туйӑнать. Видеокассетӑсем ҫӗнӗрен кӑларма пуҫлать, каллех ҫав контур завод ура ҫине тӑрас пек туйӑнать. Вӑл кирлӗ мар ҫынсене нумай кӑларса янӑ, питӗ шӑв-шав тӑвакансем нумай вӑл ӗҫекен ҫын та сӑмах калать. Чӑваша лартсан завод ура ҫине тӑрас шанчӑк пур. Пуҫлӑхсене пурсене те Мускавран ӗлӗк ярса панӑ вӑхӑт иртсе кайрӗ. Халь хамӑрах суйлатпӑр ҫав ӗлӗкхи йӑлапа вырӑссене. Каҫарӑр та ман нумай каласан те сирӗн ҫав вӑхӑта туртса илес кӑмӑл ҫук. Предприяти тепӗр хут калатӑп, Пӑлхар ятлӑ, Шупашкар хули, проспект, Мир проспекчӗ, тӑххӑрмӗш ҫурт, виҫҫӗ пӗрремӗш кабинет, 23 47 02 телефон, 25 17 63. Камӑн ҫыхӑнмалла, калӑпӑр, ӗҫ тӑвас енӗпе наци конгресӗ патне е манпа та ҫыхӑнма пултаратӑр. Май пур таран пулӑшап. Укҫа ӗнтӗ питӗ пуян тесе калаймастӑп. Хӗсӗк юлашки вӑхӑтра тӳлемеҫҫӗ, япӑх тӳлеҫҫӗ. Ну, ҫыхӑну енӗпе тем тавар тухса парас ӗнтӗ ӗҫ тума пулать, тухса пама пултарать.